Ja, tamassi tikilluakuttooritsi piffissami kingullermi annertoorujussuarmik allanngoriartorneq ullut nalunnguit qaangiuppata pisussanngorpoq. Aqaguminngaanniit nutaamik nalunaarsuinerput aallartittussaavoq. Unnuk manna iserfigisassarput Ultima Business Presentation, Ultima Businessip ilisaritikkiartornera. Tunuliaqutaa piffissamilu kingullermi suliarineqarsimasut assigiinngitsut. Soorlu massakkorpiaq piffissami tulliuttumi Ultima allannguuteqarluni aallartinnissaa pileruttortut iserfigilaartussaassavarput. Suliffeqarfik eqqartorneqartoq iserfigivallaartinnagu eqqumaffigisassat assigiinngitsut taalaariartigit. Siullermik erseqqissaatigineqassaaq. Una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertut, ilinniartitsinertut, ilisimasanillu ingerlatitseqqinnertut isigineqartussaavoq. Piffissaq tulliuttoq tusarfigisassatit assigiinngitsunik aningaasaliisoqarnermut imaqarput. Illillu nammineq piffissami tulliuttumi aalajangertussaavat ukua ilinnut apuunneqartut atorsinnaanerlugit imaluunniit atorsinnaannginnerlugit naliliiffigissallugu. Eqqumaffigisassarput piffissami tulliuttumi tassaavoq nunarsuatsinni blockchainip silarsuaa sunut tamanut atorneqaleraluttuinnarami. Blockchain 2008 pilersinneqarnerminngaanniit ullumikkumut decentralized finance aallarteruttorpoq 2020-minngaanniit aallartikkiartorluni. Ullumikkullu teknologi pigisagut, internetteqarnerput, smartphoneqarnerput, allatigullu attaveqatigiinnermut atortorissaaruteqarnerput, inuuneq allanngortikkiartortupilussuuaa. Tamannalu aamma pinikuuvoq aningaasaqarneq eqqarsaatigalugu. Paarlaasseqatigiittarnerminngaanniit maannakkut digitalimik aningaasat pigineqartut piffissami tulliuttumi annertuumik atorneqaleriartortussat. Maannakkut takoriikkagut suliffeqarfippassuit assigiinngitsut blockchain aqqutigalugu isumannaalluinnartumik inissisimanera, qitiusumillu inissisimannginnera peqqutigalugu blockchainimut nutserluta aallarteruttormata. Suliffeqarfippassuit allanngoriartornermi maannakkorpiaq blockchainip silarsuaani pulakattaararsuit inuit 50 millionit missaanniippugut. Maannakkullu naatsorsuutigineqartoq ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni inuit 1 milliard missaanniilersimassasut blockchainip silarsuaani atuisuusut. Suliffeqarfippassuit assigiinngitsut blockchainip silarsuaani maannakkut ikaarsaareerput. Aningaasaqarnermut attuumassuteqartut, pilersuinermut attuumassuteqartut, peqqinnissamut tunngasut, sillimmasiinermut tunngasut, nukissiuutinut tunngasut, allarpassuillu blockchainip silarsuaani aallartereernikuupput. Blockchainip silarsua piffissami tulliuttumi naatsorsuutigineqartarpoq. Internetsiminngaanniit suli qaffasinnerusumik siammasinnerujumaartoq. Internetti piffissami kingullermi annertoorujussuarmik atugarilernikuuarput. Meeraagutta inersimasuuguttaluunniit. Suliffeqarfik Ultima ukiut arfineq-marluk ingerlareerpoq. Taamaattumillu suliffeqarfiup pingaarnertut anguniagaa tassaavoq kryptop silarsuaani digitalimik aningaasat kikkunnit tamanit atorumaneqarnerpaat pigissallugu. Inuit atuisuusut maannakkorpiaq 2,8 millionit sinneqarpugut. Suliffeqarfiup tunuliaqutarissaarnera assigiinngitsorpassuarnik tunngaveqarpoq. Tunngavimmigut uppernarsaatinik assigiinngitsunik peqareerpoq. Aamma suliffiup tunuliaqutaa assigiinngitsorpassuarnik uppernarsaatinik peqarpoq. Teknologiimut tunngasut aammalu niuerutigineqarsinnaaneranut tunngasorpassuit ukiut arfineq-marluk ingerlaneranni suliffeqarfinnut kryptop silarsuaani aallartissimagaluartumik tuusintilikkuutaani kisiartaalluni taama pisoqaatigaluni aallarteruttorpoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi Ultimap silarsuaa iserfigissagutsigu inuk pingaaruteqarluinnarpoq pinngitsoorata eqqaasussaararput. Suliffeqarfiup pilersitsisua pisortaaneralu Alex Reinhardtimik ateqarpoq. Nuimasunut inuit qulit pingaarnerpaat akornanni kryptop silarsuaani oqaatigineqartarpoq. Taamaattumillu ilinniarluarsimasuunini kryptop silarsuaani blockchainimillu atuisinnaanermut pikkorilluinnartuunini tunuliaqutaralugu suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni maannakkumut ingerlaterigaa assigiinngitsunut tusinut allannguuteqartarluni maannakkut ineriartuleruttorpoq. Allanngorneq tulleq nunarsuatsinni siullerpaalluta kryptop silarsuaani aningaasanik blockchainiminngaanniit toqqaannaq pissarsisarnerput stakingiunani aamma allatigut farmingiunani allarluinnaq aqqutigalugu suliffeqarfiup aallarteruttugaa tassaavoq ukiorpassuarni tulliuttuni allaat ukiut hunnorujulikkuutaani tulliuttuni ullut tamarluinnaasa aningaasanik pissarsisinnaaneq aqqutissiuunneqarmat. Illillu blockchainip silarsuaani, Ultimap silarsuaani pulakattaaruit taanna ajornaquteqanngitsumik iserfigisinnaavat. Eqqaamassavallu suliffeqarfinnut kryptop silarsuaani ingerlatsereerluni siullerpaalluni periuseq taanna eqqunneqalerpoq. Farmingi aallartikkatsigu ukiut marluk matuma siorna aallartipparput. Taassuma kinguninngua suliffeqarfippassuit assut assigiinngitsut kryptop silarsuaniittut farmingimik aallartitsiortorput. Ultimalu siullertut iliuuseqartutut aallartinnikuuvoq. Maannakkullu taannarpiarmi peqqilerpoq. Delegated liquidity pool imaluunniit splittingimik taaguuteqartinneqartoq piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguisussaq aallarteruttorpoq nunarsuatsinni siullerpaalluni aallartissallutigu. Taamaattumik ulluni tulliuttuni Smart Blockchainitsinni Ultimap inissisimanermini pingaaruteqarluinnaqqissaartumik inissisimasoq. Tassani ineriartorneq annertooq sukkasoorujussuarmik piffissami tulliuttumi ingerlasussaavoq. Ukiunilu kingullerni pingaartumik ukiut marlussuit kingulliit ingerlaneranni kryptop silarsuaa suut tamarmik nalikilliartorfiani ingerlanikuuvoq. Taannalu periuseq oqaluttuarisaanermi siornatigullu arlaleriarluni takuneqartartoq piffissami tulliuttumi takujuaannagassarput, illit aamma piffissaq tulliuttoq malugiumaagassat peqataaffigisinnaasallu tassaavoq suut tamarmik nalittoriartorfianni. Taanna sioqqullugu aallartikkuit Ultimap nalittoriartorluni aallarteruttornerani siumoorlutik suut tamarmik nalittorfissaanni piareersarlutit aallartissinnaavutit. Suut tamarmik nalittoriartorneranni pigisagut digitaliusut nalittoriartulerpata kryptomarked bull marketitaa takkutilerpat piffissaq tulliuttoq uagutsinnut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaavoq. Allaat uagut kinguaassatsinnut annertoorujussuarmik sunniuteqarsinnaalluni iliuusissatit eqqortumik iliuuserivakkit. Ultimalu aqqutigalugu kalaallillu uagut taamatut ingerlatsisuusugut ataatsimoorluta ingerlatsinitsinni taassuma tungaanut ingerlarsornissarput ulluni tulliuttuni ingerlattussaavarput. Taamaattumik Smart Blockchainerput aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaavutit, ileqqaarsinnaavutit, aamma pigisatit amerlisarsinnaavutit. Ultimallu aaqqissuussaanermini økosystemiami torrallataatigivoq. Debitcardimik atuinissamut periarfissaqareerpoq. Taannalu debitcardi nunarsuatsinni nunat 120 akornanni nassiunneqarsinnaalernikuuvoq. Voucherina atuilereerpugut, marketplacerput ammaarnikuuvoq. Ulluni tulliuttuni, qaammatini tulliuttuni assigiinngitsorpassuit takkussuuttussaapput. Exchange, travel platform allarpassuillu. Piffissaq tulliuttoq imaannaanngilluinnartumik ineriartorneq pisussaavoq. Ultimap nalinga qaffakkiartortussaavoq. Taannalu ataasiinnarmik peqquteqarpoq. Ultimap nalingata hyperdeflationary tokenitut aaqqissuunneqarnikuuvoq. Hyper isumaqarpoq, deflationary isumai ataatsimoortikkutsigit sukkalluinnartumik pilersorneqarneq, tigussaasunnik pigisaqarneq sukkasoorujussuarmik annikilliartortussaavoq. Annikilliartornerani piffissami tulliuttumi atuisuusugut amerlasoorujussuanngoriartornitsinni taakkua kingunerisussaavaat Ultima tokenip nalinga qaffakkaluttuinnassasoq piumaneqarnera peqqutaalluni. Ultima tokeni piffissami tulliuttumi inuit 100 millioninngornissatta tungaanut siornatigut suliffeqarfiup iliuuserisaai aallaavigalugit takutitsereerneralu siornatigut Ultima token uani pineqanngikkaluartoq marlussoriarluni tokeninik pigisani 100.000-imut qaffattoorneq anguneqarnikuuvoq. Piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani tassanngaannarujussuaq suut tamarmik nalittoriasaarnikuupput. Inuppassuillu tuusintilikkuutaat annertoorujussuarmik iluanaaruteqarnikuuvutit. Maannakkullu periarfissaqarputit taannarpiaq aqqusaassallugu illit annertunngikkaluamik aningaasaliissuteqarnikkut ullut tamaasa Ultima tokeninik pissarsisinnaanissaq ammartussaammat. Ultima tokeni nunarsuatsinni kikkunnit tamanit atugassatut aaqqissuunneqarnerani periarfissatsialassuaq atorusukkukku piffissaavoq maannakkut aallartiffissaq. Ultima tokeni piffissami tulliuttumi annikilliartumik tigussaasunik peqarnerput annertoorujussuarmik nalinga qaffassaasussaavoq. Ultima token ullut tamarluinnaasa 50-it siammarlugit splittinik pigisaqartunik agguaanneqartartussaapput. Ukiullu tamaasa halvingimik taaneqartartoq pilersorneqarneq ullut tamaasa 50-iunikoq ukioq ataaseq qaangiuppat imaluunniit ullut 150 missaat qaangiuppat affaannanngortinneqassaaq. Ukioq ataasikkuutaarlugu halving takkuttartussaavoq. Affaannanngortartut marketsimut tunniunneqartartut. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi Ultima token tigussaasut ikiliartoraluartut uagut Ultima token pigisartakkagut nalittunera annertusiartuinnavittussaavoq. Pingaaruteqartutullu eqqaamasassaq tassaavoq akitsuutinik atueriaaseq 3 procentimik inissinneqarnikuummat. Nuussineq ataaseq 3 procentimik Ultima tokenimik nunarsuatsinni tigussaasuninngaanniit ilanngasoqartartussaavoq. Inuit amerliartuinnavikkutta piumaneqarnera annertusiartuinnaavitsillugu nalinga annertusiartuinnavittussaavoq. Ultima tokenip aaqqissuunneqarnermini maannakkut delegated liquidity pool pilersinneqartussaavoq. Suut tamarmik blockchainimut smart contract atorlugu inissinneqartussaapput. Taamaattumillu suliffeqarfiup Ultima toqqaannaq annerusumik susassaqarfigiunnaartussaavai. Uagullu piffissami tulliuttumi Ultima tokeninik delegated liquidity poolimi ikisisarnitsinni taakkua aningaasat Ultima Token nunarsuatsinni kaaviiaartinneqartut tigussaasut ikiligaluttuinnartussaapput. Taassuma malitsigisussaavaa Ultima Tokenip nalinga qaffakkaluttuinnassammat. Piffissaq tulliuttoq suut tamarmik ullut tamarluinnaasa piffissami tulliuttumi ukiuni killeqanngitsuni pissarsisinnaanerit aallartikkumaarpoq. Allaat imatut oqarsinnaatta maannakkut piffissami tulliuttumi aallartikkutta inuunitta sinnera tamaat Ultima Tokeninik qanorluunniit annikitsigigaluartunik pissarsisaqattaarnitsinni nalitusiartuinnarnerani pissarsiassagut annertoorujussuanngussapput. Illit iliuuserisassatit eqqaamasassallu pingaarutilik tassaaginnarpoq: Ullormut Ultima Tokenit marketsimut tunniunneqartartussaapput. Marketsimut tunniunneqartut taakkua ullut tamarluinnaasa pisartussaavoq. Ullumikkut aqagu ullunilu tulliuttuni 150 missaani Ultima Tokens 50 marketsimut siammarneqartartussaapput. Taakkulu siammarneqartut piginneqataassutsinnik peqartunik, splitsinik taaneqartartunik. Splitsinik pigisaqassaguit licensi peqartussaavutit, delegated liquidity poolimullu aningaasanik Ultima Tokeninik ikisimasussaavoq. Taamaasiorluni inuunerpit sinnera tamaat splitsi pigisat aallaavigalugu aggornassinerit pisartussaavoq. Taamaaliguit amerlanerusunillu peqaruit piffissami tulliuttumi Ultima Tokens pissarsiassatit pooliminngaanniit pissarsiarisartakkatit amerlanerusinnaapput. Suut tamarmik split tokenimut aaqqissuunneqarnikuupput, Smart Blockchainitsinni taanna toqqaannartumik inissisimavoq. Taamaattumik qitiusumik inissisimasuunngilaq. Inuunerpit sinnera tamaat pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Taamaaliguillu Ultima Tokenip nalinga qaffakkiartortillugu splitsininngaanniit pissarsiarisartakkatit Ultima Tokenit annertoorujussuarmik nalittoriartortussaapput. Eqqaamassavallu Ultima Tokenit poolimut tassunga delegated liquidity poolimut nakkartikkukkit piffissami aalajangersimasumi qeritinneqartussaammata. Taannalu marketsiminngaanniit, tigussaasuninngaanniit, tigusinerminngaanniit pinngitsoorani ingerlanneqartussaavoq. Ultima Tokenimmi ikisassatit inummit allaminngaanniit pisiarisussaavatit. Inuillu maannakkut ullumikkumut killeqartumik erniortitsillutik Ultima Tokeninik sanaartornikuupput. Taakkununnga pisiniarnissaq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq ukiut tamarluinnaasa Ultima Tokenip affaannanngortarnera eqqarsaatigalugu nunarsuatsinni Ultima Token tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. 2028-minngaanniillu piffissami annerusumik killeqanngitsumi allaammi oqaatigineqartarpoq ukiut 250-illuunniit ingerlagaluarpata Ultima Tokeninik tigussaasunik peqartuaannartussaavoq. Kisianni eqqaamasassaq tassaavoq Ultima Token tigussaasut ikiliartuinnavittussaapput. Ultima Tokenimmi maannakkorpiaq erniortinneqarsinnaanera akuersissummik pisisinnaaneq unereerpoq. Akuersissutinik peqartut erniortitserujoortut tassaasussaapput piffissami tulliuttumi Ultima Tokeninik pilersueqataasut. Taannalu periarfissaq unereertoq Ultima Tokenip nalinga allamut ingerlasinnaajunnaarpoq, nalinga qaffakkiartulerumaarpoq. Taamaattumik kaaviiaartinneqartut Ultima Tokenit nunarsuatsinni ullut tamaasa ikiliartuinnavittussaapput. Qanoq ililluta Ultima Token pissarsiarisinnaavarput? Exchange-iminngaanniit pisisinnaavugut, pisiguttalu uninngaterusaarsinnaavarput. Kryptop silarsuani iliuuserineqartartut ilagivaat pisigaanni nalikinnerani nalitusippat tunillugu. Maannakkullu periarfissaqarputit imatut Ultima Token pissarsiarissallugu. Splitsininngaanniit pissarsisinnaaneq aappaattut periarfissaavoq. Periarfissallu pingajuattut inissisimasoq tassaavoq Ultima Business aqqutigalugu saniatigut suliaqarsinnaaneq aqqutigalugu Ultima Tokeninik pissarsisinnaanera aamma aqqutissaq ammarneqarsinnaavoq. Taakkulu kingusinnerusut kisitsisit taasarpissavagut. Taamaalilluta Aqaguminngaanniit decentralized finance aallartittussaavoq. Isumaqaannarpoq suut tamarmik qitiusumik inissisimajunnaarlutik. Blockchainimut tamarmik inissinneqartussanngornerat aallartittussaavoq. Aqaguminngaanniit piareersarneq aallartissavarput, nutaamik nalunaarsuinerit aallartittussaavugut, taamaattumik ullut tulliuttut pingaaruteqaqqissaarput. Malinnaalluaqqissaarluni piffissami tulliuttumi. Piffissaq tulliuttoq isumalerujussuanngorsinnaavoq aallartiaarnikkut. Eqqarsaatigissat tassaaginnarput split licensimik pigisaqartussaavutit siullermik. Split contractimillu pilersitsissaatit ullut tamaasa piffissaq tulliuttoq Ultima tokenissinnut pissarsisinnaanerit ammarsinnaavoq. Taannalu ammarpat ullut tamaasa pissarsinermi splitsinik pigisaqarnerit aallaavigalugu. Splitsinik pigisaqassagaanni licensi akikinnerpaaq 110 euroqarpoq. 110 eurolu liquidity poolimut nakkartinneqarpat splitsi ataaseq pissarsiarineqarsinnaanngussaaq. Marlunnik peqassagaluarpata 220-miippoq ilaalu ilanngullugit. Taakkua kisitsisit erniinnannguaq iserfigissavagut. Splitsip pigisatit piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik sunniuteqalerumaarput. Taakkuuppummi qitiusumik inissisimanngitsumut delegated liquidity poolimut blockchainimi inissisimasumut nakkartittarumaakkagut. Nakkartitsiguttalu piffissami tulliuttumi Smart blockchainip uagut smart contracti aqqutigalugu tassanngaanniit pissarsisarneq aallartittussaavoq. Taannalu aallartippat ullut tamaasa pissarsisinnaaneq aallartissinnaalluni. Split contracti sukkasoorujussuarmik ajornaquteqanngitsumillu kikkunnit tamanit aallartinneqarsinnaavoq. Piumasaqaateqanngilaq annerusumik ilisimasassat tungaatigut. Aamma isumannaalluinnaqqissaartumik inissisimavoq blockchainimiikkami. Suna tamarmi qitiusumik inissisimannginnami. Suut tamarmik automatiskimik ingerlasussanngorlugit aaqqissuussutaagami. Piffissami tulliuttumi pissarsisinnaanerit kikkunnut tamanut ajornaquteqanngitsumik aaqqissuussaq. Kikkunnut tamanik aamma kalaallinik peqataaffigineqarsinnaavoq. Uagut Smart Blockchainerput taama torrallataatigivoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq. Piffissami tulliuttumi licensi pissarsiarisinnaasat assigiinngitsunik akeqarmata. Akikinnerpaaq 110 euroqarpoq. Tassungalu 110 euro ikigukku piffissaq tulliuttoq aningaasat pissarsiarineqarsinnaasut assigiinngitsut amerlassusaa aallaavigalugit. Licensi ataaseq 220 eurolerlugu pissarsiarisinnaavat ikisinikkullu qaammatit tamaasa imaluunniit ullut tamaasa split tokeninik pissarsisinerit 50 agguataarneqarnerat splitsimik ataatsimik pigisaqalissaatit. Tullia pisiariukku 220 euro, 220-lu delegated liquidity poolimut nakkartikkukku splitsi ataaseq 220-lerlugu pissarsiarissavat. Nuannersiartussaarlu kisitsisit takullattaaleriarutsigit. Starteri pisiariukku 550 euroqarpoq licensitaa. Ikisassartaalu 550 euro. Splitsi ataaseq 220-lerlugu pissarsiarissavat. Akisunerusumillu pisinerminngaanniit, minnerpaamik 1100-minngaanniit pissarsinermi splitsit pissarsiarineqartut 15-inngortussaapput. Quliinnaanatik 15-inngorput. Taamaattumik splitsimut ataatsimut aningaasartuut 147 euroinnarmik nakkarpoq. Taamaalillutit eqqarsaatigisassat aningaasat amerlanerusut atorukkit, 1100-minngaanniit qaffasinnerusumik pisiguit, splitsit pissarsiassatit amerlanerummata. Basicip tullia. Piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisassat 2750 euro taamalu aningaasat amerlatigisut delegated liquidity poolimut nakkartikkukkit, splitsit 40 pissarsiarissavatit. Splitsimut ataatsimut aningaasartuut 138 euroinnaavoq. Plusimilli pisiguit 5500 europ nalinganut splitsit 100 pissarsiarissavatit. Aningaasartuutit splitsimut ataatsimut 110 euroinnarmik apparpoq. Taannalu allanngornani ingerlaqqiinnarpoq. Ingerlaqqinnerani piffissami tulliuttumi allaat akisunerpaaq pisiarigaanni splitsi ataaseq 11 euroinnalerlugu pissarsiarineqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat ilinnut tulluarnerpaaq piffissami tulliuttumi splitsinik pissarsisarnerit qaffasinnerpaaq pissarsiarissagukku sapinngisamik akisunerpaaq pissarsiarisinnaavat illit akilersinnaasat. Imaanngilaq suut tamaavimmik 550.000 eurominngaanniit aallartittariaqartoq. Takussavat periarfissaq suleqatissarsiornertaa ingerlatilerukku qaffasinnerusumik pisisinnaaneq ajornarunnariartussaavoq. Aningaasat isertitatit splitsinik nakkarteqattaarukkit naggataani pissarsiarisinnaasat amerliartuinnavissinnaapput. Assersuutitut takusinnaasagut aajukua. Light pigigukku 220 euromik naleqarluni aallartittussaavoq. Ultimalu pigigukku 22 million euromik naammassilluni pissarsiffigineqarsinnaavoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat splittip nalinga appasinnerpaamik pisiarigukku piffissami tulliuttumi pissarsiarisinnaanera annertunerujussuuvoq. Taamaattumik ulluni tulliuttuni eqqarsaatersuutissat tassaapput septembarip aallaqqaataata tungaanut aallartinnissatsinnut qanoq ilillunga ukua sapinngisamik qaffasinnerpaamik pisinissamut aqqutissakka ujartorsinnaavakka. Aqqutissat assigiinngitsut nassaarissavat erniinnannguaq. Piffissami tulliuttumi Basic-iminngaanniit pisinermi Legendary Promomik taaguuteqartinneqartoq ullut suli paasinngilagut qanoq amerlatigiumaarnersut ilaasa oqaatigivaat aallartinnerminngaanniit septembarip aallaqqaataaninngaanniit sapaatip akunnera sisamariaataanik splitsinik pissarsisinnaanerput, atuisinnaanerput, ikisinnaanerput aallartittussaavoq. 1100 pisiarigaanni splitsinik 15-inik pileqarsinnaaneq sisamariaataanik ilaneqarpat 60-inngorlugu qanoq isumaqarfigaajuk? Aningaasat sipaarsinnaasat tassuunakkut amerlasoorujussuanngussapput. 1100-mik pisiguit 60-inik splitsinik peqarsinnaallutit piffissami tulliuttumi aningaasanik pissarsisinnaanerit takussavat erniinnannguaq kisitsisit saqqummerpata. Qanoq ilinnut isumaqartigisinnaanera paasissavat. 1100-minngaanniit qummut kisitsisit takullattariartigit qanormita imaqarsinnaappat. Basic pisiarigukku promolu atorlugu. Promop atunnginnerani 147 euroliorlugu split ataaseq pissarsiarissavat. Promo atorukku 88 euro nalerlugu pissarsiarissavat. Taamaattumillu piffissami tulliuttumi splitsit takkuteqattaartut ilinnut annertoorujussuarmik isumaqalissappata. Promo atussagukku minnerpaamik 1100-minngaanniit aallartikkuit ilinnut imminut akilersinnaanerpaavoq. Ullullu taakkua iluanni promop ingerlanerani immikkut iliuuseqartuarnerata ingerlanerani pinngitsoorani killiligaasussaavoq kikkut tamarmik takkussuutileriasaassappata unitsinneqartussaassagami. Promop ingerlanerani pissarsiarisatit ullut tamaasa Ultima Token takkuppata 1 million splitsinik pissarsinermik ullormut pissarsisitaasussaavoq. Taamaattumik 1 million splitsit pigineqarsimappata, piginnittut taama amerlatigippata, ullormut Ultima Token 50 agguarneqarnerat 0,0005-imik pissarsissutaagaluartoq piffissami tulliuttumi ukiup ataatsip ingerlanerani annertoorujussuarmik ilinnut pissarsiaqaataasussanngortussaavoq. Pissarsiaqaataasussaq piffissami tulliuttumi Ultima Token ukiup ataatsip ingerlanerani 1,35 Ultima Tokenip pissarsiarisussaassavatit. Eqqaamassavallu 1,35 Ultima ullumikkorpiaq nalinga 8000, 10.000 dollarit missaaniippoq. Ukiup ataatsip qaangiunnerani nalinga allanngorujussuarumaarpoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassat promo atorluassagukku minnerpaamik 1100-minngaanniit aallartikkuit imminut akilersinnaanera. Imminut akilersinnaanera assigiinngitsutigut eqqarsaatigissagutsigu ukioq siulleq pissarsiarisinnaasatit aningaasartuutigisatit nalinga allanngorsimanngippat ukiup ataatsip ingerlanerani 13.500 dollarinngorlugu utertissinnaavat. Aningaasartuutigisatit eqqarsaatigeriarukkit 6600-miippoq. Pissutigalugu tallimariaataanik 1100-mut ikisisinnaagavit. 6600 euro aningaasartuutigigukku. Ukioq ataaseq qaangiuppat nalinga Ultima Token 10.000 missaanniiginnarpat naatsorsuutigissavarpullu nalinga allanngorujussuarumaarpoq 13.500 euro-teqarlutit naammassissaatit. Ukioq ataaseq qaangiuppat. Eqqaamassavallu ukiup tulliani suli ingerlasoqartussaammat. Taamaattumik 13.500 euro-innarmik killinnavianngilaq. Eqqarsaatigisassat pingaarutilik tassaavoq piffissami tulliuttumi Ultima Tokenip pissarsiarisartakkatit ukiuni tulliuttuni amerliartuinnavissinnaammata. Nalinga allanngoriartorpat pissarsiarisartakkatit amerliartortussaapput. Taamaattumik suut tamarmik nalittoriartorfianni Ultima Tokeninik amerlasuunik pissarsisinnaaguit naaggaarsinnaanissaq naatsorsuutiginngilara. Pissarsiarisatit systemimut nakkarteqqikkukkit piffissaq tulliuttoq aningaasaatit Ultima nalitusiartuleruttorneranni Soorlu tamarmik nalittoriartorneranni assigiinngitsunik iliuuseqarnikkut piffissaq tulliuttoq februarimi halvingi tulleq pisussaavoq. Februar aallaqqaataani 50-iuinnarlutik 25-annanngortussaapput. Ultima tigussaasut nunarsuatsinni killeqaleriartortussaapput. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq eqqaamassallugu. Inatsisit tallimat pigisagut soorluunniit nalikinnerpaaffiani pisiarigakkit nalitunerpaaffianilu tunillugit. Piffissami tulliuttumi ukiut pingasut missaanni pigisatit uninngaterusaakkit. Aamma piffissaq tulliuttoq qaammatit tamaasa tokensit pissarsiarisinnaanerat assigiinngitsuaativi iliuuseqarfigiuk. Aamma eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq annaasaqarfiup nalaani tuniniaanaveersaarit. Inuit ernumalluta aallartikkaangatta annaasassagut annikillitinniarlugit kryptop silarsuaani amerlanerpaat iliuuserisartagaat tassaavoq annaasakka ikinnerpaaffianiissappata nalikikkaluartorlutik tuniniarlugit aallartittarpagut. Maannakkut ulluni tulliuttuni ilikkagassat pingaarutillit ilagivaat ukua inatsisitinik taaneqarsinnaasut taakkua qaqugukkulluunniit unioqqutinnaveersaakkit. Taannalu malikkukku ukiuni tulliuttuni kryptop silarsuaani 5 procentit missaannai inuit iluanaaruteqarlutik ingerlasarput. Sinneruttut 95 procenti ajunaaruteqarlutik ingerlasarmata. Ultimallu anguniagaasa ilagivaat inuit taakku 5 procentiinnaajunnaarlugit suli amerlaninngorlugit uagutsinnut periarfissaq taanna ilitsersuutitut ingerlateqqinneqarmat. Taamaattumik ulluni tulliuttuni split tokenit inuit amerliartortillugit piginnittut Ultima tokenit amerlassusaa nalinga qaffakkiartorneranni piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allanngortoqartussaavoq. Hyperdeflationary, deflationary assigiinngissutaa. Bitcoini Ultimalu. Bitcoin deflationary nunarsuatsinni Bitcoini pigineqartut ullormut maannakkut Ultima imaluunniit Bitcoinit 900 missaat ullut tamaasa markedimut tunniunneqartarput. Piffissamilu tulliuttumi Bitcoini 21 millionit pigineqarsinnaapput amerlanerpaamik. Eqqaamassavarput Ultima nunarsuatsinni amerlanerpaamik 100.000-iinnaat pigineqarsinnaammata. Bitcoini matuisuusut 50 millionit missaanniipput. Taassumalu ukiut sisamakkaarlugit halvingia takkuttarpoq. Ukiut sisamakkaarlugit halvingi arriitsuaqqamik affaannanngortitsisarnermik isumaqarpoq. Ukiut sisamat qaangiuppata imaluunniit 24-mi 450-iinnaat Bitcoinit markedimut nakkartinneqartartussaapput. Taamaattumik arriitsuararsuarmik ilanngaartarpoq. 24 kingorna 28-mi halvingi aatsaat tullia takkuttussaavoq. Uagut ullormut Ultima tokenit 50-iinnaat markedimut nakkartinneqartarput. Ukiullu tamaasa halvingi takkuttussaavoq. Taamaattumik hyperdeflationary isumaqarpoq sukkasoorujussuarmik pilersuineq appariartortussaavoq. Bitcoiniminngaanniit pilersuineq affaannanngortitsisarneq sisamariaataanik sukkanerullugu ukiut tamaasa pisussaagami. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi februar sioqqullugu aallartikkuit Ultima tokenit ukua maannakkut liquidity poolimi pigineqartut nungussinnaapput aatsaat ukioq 2255-imi sitsip aallaqqaataani. Taamanikkussamik imaassinnaavoq panereerluta suuinnaareertut. Kisianni kinguaassatta iliuuserisagut piffissami tulliuttumi sivisoorsuarmi taakkulu kinguaavisa iluarusuutigalugit atorsinnaavaat. Taamaalillutit maannakkut tusarfigisassat tassaavoq nunarsuatsinni ullut tamarluinnaasa tokensinik pissarsisinnaanissamut periarfissaqarnerit maannakkut paasigakku. Ukiummi tulliuttut minnerpaamik 200-nik ullut tamarluinnaasa tokensinik takkuttoqarsinnaanerat naaggaarsinnaaviuk? Nalingalu qaffakkiartuinnaavitsillugu takkuttartut kinguaassatsinnut annertuumik sunniuteqarsinnaasut naaggaarsinnaassaviuk? Piffissami tulliuttumi eqqarsaatigisassat tassaaginnarpoq aallartiaaruit nalingata appasinnerpaaffiani aallartikkuit akiliutissatit appasinnerussammata. Ultima tokenit ikisatit nalitusiartuleruttorneranni piffissami tulliuttumi takussavat qanoq annertutigisumik ilinnut allannguisinnaanerat. Eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi Ultima tokenit blockchainitta iluani smart blockchain aaqqissuussaanerani. Økosystemi ima torrallataatigivoq crypto exchange-imi peqalertussaavugut nammineerluta. Copy trading ukiup naalernerani aallartittussaavoq. Freezing games, voucherit ingerlalereerput. Travel club-erput aallarnisaleruttorpoq. Crowdfunding takkuttussaavoq, marketplacerput ammareerpoq, Ultima Businesserput maannakkut torrallalluinnarluni aallartilerpoq. Taamaattumik ullut tamarluinnaasa tokensinik pissarsisinnaanerit neriuppunga naaggaarsinnaassanngorlugu, pissutigalugu Ultima Tokeni aatsaannguaq taakkartukkanni crypto exchange-imi, copy tradingimi allanilu pingaarnertut akiliutitut talerneqartussaavoq. Akiliutigineqarnerilu niuerutigineqarnera tamaasa 3%-imik ilanngartartussaammat Ultima Token nunarsuatsinni tigussaasut. Taamaattumik tigussaasut ikiliartorpata nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Piffissami tulliuttumi minterinermi aammalu delegated liquidity poolimi assigiinngissutaa maannakkut torrallaanerujussuaq ima aaqqissuunneqarnikuuvoq. Mintingi eqqarsaatigalugu erniortitsinerput inuit ikittunnguugaluarlutik piffissami tulliuttumi minterinerput annertusiartortillugu Ultimat tigussaasut amerliartuinnavittussaapput. Inuillu amerliartorusaarnerat ilutigalugu mintertakkagut amerliartuinnavittussaapput. Delegated liquidity poolimi aaqqissuussaaneq market supplyimik taaneqarsinnaasoq. Inuit ikittunnguunitsinni amerlanerpaani pissarseriarlutik amerliartornitsinni Ultima Token ikiliartussapput, nalinga qaffakkiartortussaavoq. Taannalu torrallataalluinnartoq. Taamaattumik inuit 2,8 millioninngaanniit piffissami tulliuttumi 100 millioninngornissatta tungaanut piffissaq naluara sivisutigiumaarnersoq. Imaassinnaavoq sukkasoorujussuusoq, imaassinnaavoq ingerlarusaarneq taamaaginnaq. Takussavarput. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit aalajangiiffigisassat tassaavoq split licensimik pigisaqarnissat. Split license pigilerukku piffissami tulliuttumi split contractimik pilersitsissaguit market price imaluunniit inuit akilertagaat uagut nammineerluta Ultima Token nalingata qaffakkiartornerani ikisartakkagut nalitusiartortussaapput. Maanna tusarfigisassat qanormita piffissami tulliuttumi suleqatissarsiorneq aqqutigalugu Ultima Tokeninik aamma pissarsisinnaavit. Ultima torrallalluinnagaa tassaavoq Ultima Business. Ultima Business nunarsuatsinni aningaasat kaaviiaartinneqartut Ultimamut nakkartinneqartarput. 91% atuisuusunut siammarterisunut uterteqqinneqartarput. Sumiluunniit kryptop silarsuaani suliffeqarfinnut taamatut ingerlatsisuusumut imaluunniit network marketingimi ingerlatsiffiusunut assigiinngitsorpassuarnik ujartuigaluarussi taama annertutigisumik utertitseqqittarneq sumiluunniit takussaanngilaq. Ultima ukiuni arfineq-marlunni aningaasat kaaviiaartittarsimasai maannakkut inunnut siammarterisunut piffissami tulliuttumi 91%-imik qaffasissoqarlutik inissittussaapput. Taamaattumillu pissarsiffigisinnaanera qulinik assigiinngitsunik agguataarneqarnikuuvoq. Inunnut toqqaannaq ikkutatsinninngaanniit bonusimik pissarsisarpugut, team bonusimik pissarsisarpugut, level 1-iminngaanniit 15-imut, rank bonusit killeqanngitsumik pissarsiffigisinnaavagut, leader bonusit diamondinngornissatta tungaanut katersorujoortarpugut, infinity bonus diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqinnermut pissarsiarisarput, diamond pool, diamondit assigiinngitsut killiffiit angugaanni pissarsisinnaaneq, soqutiginarluinnartullu winner bonus aammalu diamond winner bonus takkummata saniatigut lifestyle aammalu Ultima pooli nutaat takkupput. Taakkulu assigiinngitsut iserfigissagutsigit piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassat tassaavoq inunnik toqqaannaq ikkussiguit illit activity status nungussimasussaanngilaq. Activity status nungutsinnaveersaarniarlugu iliuuseqartartussaavoq, taannalu kingusinnerulertukkut iserfigissavarput. Toqqaannaq ikkutatsinninngaanniit akiliippata arlaannik suliffeqarfiup akiliutaa, akiliutigineqartup pisinermi, licensimik pisinermi, 20% uagutsinnut nakkartittarpaa. Toqqaannaq ikkussisimaguit 110 euromik akiliippat ilinnut 20 euro nakkartinneqartussaavoq. 1000 euromik akiliippat 200 euro ilinnut nakkartinneqassaaq. Ilaalu ilanngullugit. Team bonus takkuttarpoq level 2-mi inissisimasut. Taakkuupput toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut. Taakkua 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 3-miittut taassuma ataaniittut 3%, level 5 tikillugu. Level 6-imiillu 15 tikillugu 1%-iuvoq. Leader bonusinik pissarsisarnerput level 2-minngaanniit 5-ip tungaanut inissisimasuni pissarsiffigisarpagut 3%, 2-miittut, 3-miittut aamma, 4-miittut, 5-miittut 2%-imik pissarsiffigisarpagut. Leader bonusilu Diamond angugukku puussiaq katersorusaassaaq angunissaata tungaanut. Diamond angugukku ilinnut tunniunneqassapput. Allamut utaqqisaqassanngilatit blockchainimi suut tamaavisa aaqqissuuttussaavai. Suliffeqarfinnut qinnuteqaqqaassanngilatit taakkua tigussallugit. Toqqaannavik ilinnut sekundialunnguit qaangiuppata apuuttussaappat aningaasartai. Taamaattumik eqqarsaatigisassat piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornertaa pimoorukkukku minnerpaamik inunnik pingasunik toqqaannaq ikkutaqartussaavutit. Inuit taakku pingasut ingerlalluarnerpaaq kaaviiaartitat suleqatigiillusi, team volume-imik taaneqartartoq ataatsimoortillugit 50%-ia suleqatigiinni ataatsininngaanniit pilersinneqarsimasussaavoq. 5000 euro siulliuvoq anguniagassaq suleqatigiittut pilersitassaq. Tjettilu angussagaanni 100 euromik pissarsissagaanni Ultima tokeninngorlugu pissarsiarisinnaasat 100 euro. Piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaavoq affai 2500 euro suleqatigiinni ataatsininngaanniit pilersinneqartussaammata. Suleqatigiit aappaattut ingerlalluarnerpaani 1500 euromik pissarsiffigissavatit. Sinneruttullu suleqatigiinni allanut agguarneqarsinnaapput 20%-imillu taanna annertussuseqarsinnaallutik. Periuseq taanna qaffakkiartornermi piffissami tulliuttumi atorneqarpoq. 50, 30, 20%-imik inatsiseqarneq taamatut aaqqissuussaalluni. Unalu tamakkerlugu naammassigaanni 20 million euro tikillugu pissarsisinnaavutit. Kalaallillu nunatsinni J8-imut qanillattornikut systemitoqqami amerlasoorujussuupput. J8-imut naammassinnikut, inuit pingasut missaanniipput. Pearlimut naammassinnikut inuit marluupput. Sapphiремut naammassinnikut inuk ataasiuvoq. Rubymut qanillattortoq inuk ataasiunnikuuvoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi, amerlasoorujussuit suleqatissarsiornertaa ingerlakkussiuk Ultima tokeninngorlugit aningaasartaa pisartussaavasi. Eqqaamasassaq pingaarutilik tassaavoq Diamond. Diamondiminngaanniit assigiinngitsorpassuit ammartarmata. Ilaatigut 3000 euromik pissarsineq Diamondinngoraanni anguneqarsinnaavoq, suleqatigiittut 250.000 euro kaaviiaartinneqarpat. 50%, 30%, 20%-imillu inatsiseqarneq taanna eqquutsinneqarpat piffissami tulliuttumi Diamonditut pissarsiassaat amerlasuukasinngortussaapput. Taakku saniatigut lille bonusinik katersinerit piffissami tulliuttumi Diamondinngornissannik puussiamik katersineq ingerlarusaaginnavittussaavoq. Taakku saniatigut Diamonditut rank bonus pissarsiarigukku, Diamondinngornernilu 3000 euronnannerni suleqatigiittut level 2-mi, 3-mi, 4-mi, 5-milu procenti katersorsimasatit, puussiamut katersortut, dashboardimi takusinnaasatta kisitsisit ullut tamaasa qaffakkiartorusaartut, suleqatigiillusi iliuuseqarnersoq aallaavigalugu. Qaffakkiartorusaartut kisitsisitaa takusinnaallugu piumassuseq annertuut takkuttarpoq. Diamondinngoruillu taakku aningaasartaat tamarluinnaasa tigusussaavatit. Eqqaamasassat ilagisaat tassaavoq Diamondinngoraanni Infinity Bonus ammartarmat. Infinity isumaqarpoq killeqanngitsumik bonusimik pissarsisinnaaneq. Killeqanngitsumik bonusimik pissarsineq Diamondiminngaanniit aallartippoq. Toqqaannaq ikkutarninngaanniit 20%-iinnarmik pissarsineq. Qaavatigut 15%-i saniatigut pissarsiarisalissavat. Taamaalilluni 35%-imut qaffalluni. Diamond tulliani ingerlaqqikkuit Blue Diamondimut 16%-imut qaffaqqissaaq. Green Diamondinngoruit 17%. Qummut imaattut tikinnissaata tungaanut Triple Ultima Diamond. 23%-i imaluunniit toqqaannaq ikkutarninngaanniit 43%-i pissarsiarisinnaanissaat. Nuannequtaalu Infinity Bonusimik taaguuteqarnermini level 16-iminngaanniit level killeqanngitsumut procentinik pissarsisinnaanerit ammassammat minnerpaamik 15%-i pissarsiarisinnaalerlugu. Suleqatigiinni arlaata Diamondi anguppagu illit Diamondiuguit taassuma Diamonditut bonusi, Infinity Bonusimik pissarsisarneq piffissami tulliuttumi nikingassut tikinnissaata tungaanut Blue Diamondinngornissaata tungaanut pissarsisinnaanerit tassa Diamondimut tullermut nakkartartussaapput. Taamaattumik illit ineriartorusaaginnavinnissaq aamma eqqarsaatigisussaammat. Assigiinngitsunillu aamma taama tunuliaqutaqartussaavoq. Uani takusinnaasarput malillugu. Diamondiminngaanniit Diamond Infinity qaammatit tamaasa ullut 30-kkaarlugit tunniunneqartartussaapput. Pingaaruteqaqqissaarporlu 5000 euro level 1-iminngaanniit 3-mut tikillugu tassani kaaviiaartinneqartartussaammata. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi Diamonditut pissarsiarisinnaasat taakkua qulakkeersimaaginnartussaavatit. Naatsorsuutigissavallu suleqatigeeqqissaarussi 5000 euro kaaviiaartinneqarnera level 1-iminngaanniit 3-moortunut ajornaquteqanngilaq. Inuppassuanngorputami suleqatigisasi kaaviiaartitsinersi taanna ingerlarusaaginnarsinnaavoq. Diamond Pool, 1 million euro kaaviiaartillugu aallartikkussi. Una utertilaannguaraana. 1 million euro kaaviiaartillugu ingerlalerussi Diamond Pool 10%-imik nunarsuatsinni aningaasat kaaviiaartinneqartuninngaanniit 10% illikartinneqartartussaavoq. 10% illikartinneqarpat Diamond Pooli siullerminngaanniit pissarsisinnaanerit aallartittussaavoq. Inuillu siulliit 1 million euro tikeqqaaraat inuit ikiliartortillugit tassanngaanniit pissarsineq qaffasissorujussuusinnaavoq. Diamond Pooli tullia 3%-imik annertussuseqartoq 10 million euromik kaaviiaartitsisut akornanni piffissami tulliuttumi Diamond Pooliminngaanniit pissarseqattaarneq aallartittussaavoq. 100 million euromut tikeqqaartut kisimiilluni tassani pissarsisinnaanerat naatsorsuutigissavarput. Takorlooriarsiullu suliffeqarfiup world turnover 2%-ia pissarsiarisinnaallugu. Ukioq kingulleq 2022-mi suut tamarmik nalikinnerpaaffiani suliffeqarfiup aningaasat kaaviiaartitai 1,4 milliarder euro taama amerlassuteqarput. Piffissami tulliuttumi suliffeqarfiup kaaviiaartittagaa amerliartuinnavittussaapput inuit amerliartornitsinni, taamaattumik world turnover Diamond Pooliminngaanniit pissarsisinnaanerit nalitusiartuinnavittussaavoq. Winner bonus. Nuannerluinnaqqissaartumik aaqqissuussineq torrallarujussuaq takkuppoq. First level turnover. Inummik toqqaannaq ikkutarninngaanniit 5000 euro nalinganut pisisoqarpat Win tokensinik pissarsisinnaanerit 2000-imik inissinneqarpoq. Win tokens. 10.000-imik pisippat 10.000 Win tokensinik pissarsissaatit. 50.000 euromik pisippat 100.000-inik pissarsissaatit. 100.000 euromik pisippat 500 Win tokensinik pissarsissaatit. Eqqaamassavallu Win tokens ataaseq 1 euromik naleqarmat. Taamatut aaqqissuussineq piffissami tulliuttumi uatsinnut isumalerujussuanngortussaavoq. Suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu inuk 5000 euromik akiliiumasoq uannut saaffiginnippat uannullu toqqaannaq attaveqartuuppat oqarfigisinnaavara 5000 euromik akilerusukkavit saniatigut 2000 euromik taperlakkit. Taamaalillutit turnoverit 5000-iinnarmik qaffannani 7000-imik qaffatsinneqarsinnaavoq. Eqqaamassavat Win tokens pissarsiatit systemit iluani atorsinnaammata. Imaluunniit piffissami tulliuttumi Win tokens katersorusaarsinnaavatit. Taakkulu assigiinngitsunik atorneqarsinnaanerat kingusinnerulaartumik paasisaqarfigissavat. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq Win tokensit uagutsinnut isumalerujussuanngortussaapput. Qaffasinnerusumik tunisigutta Win tokensinik pissarsiassagut amerlasoorujussuummata. Tassunga killinngilagut. Win tokensinik pissarsisarnerput Diamondiminngaanniit qummut ingerlaqqinnitsinni Win tokensinik pissarsisarnerit ammassavat. Diamondinngoruit 3000 europ saniatigut Win tokensit 100.000 ilinnut tunniunneqartussaapput. Diamondinngoruillu Blue Diamond tungaanut ingerlaqqikkuit Win tokens nutaat 100.000 pissarsiarissavatit. Green Diamondiminngaanniit 100.000, Purple Diamondinngoruit 200.000 euro nalinga ilinnut tunniunneqartussaavoq. Siornatigut Diamondinngornermi 3000 euromik pissarsisarneq saniatigullu leader bonusinik pissarsisarneq tassunga killippoq. Maannakkut Diamondinngooravit Win tokensinik pissarsisinnaanerit aallaavigalugu 100.000 euromik saniatigut akilerneqassaatit. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaartoq eqqarsaatigissallugu piffissami tulliuttumi Diamondinngornissap tungaanut pilersaarusioqqissaarnissaq suleqatit qanimut suleqatigalugit angorusutarlu assigiissarneqarsimappat siunertarlu ataasiuppat suleqatigiilluni ingerlarusaarneq Diamondip tungaanut ingerlarsorneq allaammi piffissami kingullermi eqqartorneqartoq qaffasissumi inissimi ataatsimeeqatigisaqattaarneranni inuit ilaasa 4 timer missaat ingerlanerinnaanni Diamondi angussavaat. Naatsorsuutigivarpullu qanimut suleqatigisatsinnik qaffasinnerpaatut inissisimasoq Daniel Luusimik ateqartoq siullerpaalluni Billion Diamond angujumaarpaa. Taamaattumik qanimut suleqatigisagut qaffasissorujussuarmi inissisimasut, ulluinnarni attuigisartagaat maannakkorpiaq systemitoqqami Purple Diamondimiippoq. Tassanngaanniit Red Diamondimut qanillattorluni piffissami kingullermi ingerlagaluarpoq. Suut tamarmik aallaqqaataaniinnarmik tamaavitta naqqaninngaanniit aallarteqqissaagut. Taamaattumik Ullut tulliuttut pingaaruteqarpissaarput tamatsinnut eqqaamassallugu. Lifestylemik saniatigut pissarsisinnaanerput. Diamond angugutsigu saniatigut 10.000 euromik pissarsisinnaagatta. Blue Diamondinngorutta 25.000 euromik qaffassaaq. Green Diamondinngorutta 50.000 euromik qaffassaaq. Win token saniatigut lifestyle bonusimik pissarsisinnaanerit piffissamilu tulliuttumi taakku pigisat katersorusaarsinnaavatit allaat lejlighedimik pigisaqalersinnaavutit immaqa Dubai. Assersuutaannaavoq. Uagut svenskinut attaveqarnitsinni qummut attavigisatta qaffasinnerpaat Sverigemiittut oqaatiginikuuaa nammineerluni. Taanna anguniuk Black Diamondinngoruuni lejlighedsissaaq Spaniami imaluunniit Dubaimi. Uagullu Diamondimut killissimagutta, suliaqarluarsimaguttalu, saaffiginnissinnaavugut, lejlighed taanna piffissami tulliuttumi atorsinnaavara, akeqanngitsumik uagutsinnut tunniunneqarsinnaavoq. Sapaatip akunnera akeqanngitsumik atorsinnaavarput. Assersuutaannaavoq. Taannalu periuseq sapinngisamik aamma nunatsinni atorniarumaarparput. Assigiinngitsunik qaffasissutsinik angusaqartaalerutta suleqatitsinnut uterteqqittarneq pingaaruteqartorujussuanngortussaavoq. Pingaartumik Win tokensit takkuttartut amerliartuinnaavitsillugit utertitseqqittarnerput pingaaruteqarpissaartoq aamma eqqarsaatigissallugu. Uanga takorloorsinnaasara tassaavoq Win token siulliit pissarsiarigukkit, 100.000 pissarsiarigukkit, piffissami tulliuttumi killiffimmi angusaqarnissaq eqqarsaatigalugu, Jademinngaanniit Pearlimut, Pearliminngaanniit tulliani ingerlaqqeqattaarnermi saniatigut pissarsiassat ilallattaarneqarumaarmata. Amerlassussaat aaqqissuukkumaarput, 100.000-immi uanga kisima atortariaqanngilakka suleqatigiittut pilersitaammata uterteqqinneqarumaarmata. Taamaattumik eqqarsaatigisassat lifestyle bonus saniatigut Win tokensinik pissarsisinnaanerit, bonuserpassuit assigiinngitsut pissarsiarisinnaasatit ullut tamaasa, leader bonus amerliartortut Diamondiminngaanniit tulliani Diamondimut ingerlaqqinnermut tigusinnaasatit aningaasat tigusartakkatit amerliartuinnavittussaammata. Suliffeqarfinni utertitseqqittarneq taama torrallataatigisumik iluunniit takuneqarsinnaanngilaq. Allamilluunniit ujaasigaluaruit 91%-imik qaffasissulimmik utertitseqqittarnermik imaluunniit. Imaluunniit toqqaannaq ikkutaninngaanniit 20%-imik pissarsisarneq sumiluunniit nassaarinavianngilaq. Ultima ukiuni arfineq-marlunni misilittakkaminik aaqqissuussinerit assigiinngitsut aqqusaareerlugit taamatut inissiinikuuvoq. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq ullut tulliuttut Ultima aqqutigalugu Diamondinngorsinnaanissamut piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsiaqarsinnaagavit. Ultima Legend World Pool 10%-imik inissinneqarnikuuvoq. Billion Diamondilu angugaanni nunarsuaq tamakkerlugu aningaasat kaaviiaartinneqartuninngaanniit 10%-i piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik pissarsifagisaqattaarneqarsinnaavoq. Pingaaruteqaqqissaarpoq eqqaamassallugu active status ullut 30 ingerlaneranni nulimut pitinnaveersaarnissaa. Nulimut pitinnaveersaarnissinnaavarput nammineerluta, minnerpaamik 110 euro nalinganut split licensimik pisigutta. Imaluunniit inuk toqqaannaq ikkutarput pisippat nutaaq. Piseqqippat ullut 30 aallartinnavianngillat. Taakkua ullut 30 nulimut pitinnaveersaassapput. Nulimut pigaluarpat qummut attavigisavit aktiiviusut bonusisiassat tigusaqattaalertussaavai. Assersuutittaasinnaavarput. Qaammat kingulleq Sverigemi imatut pisoqarpoq. 11.000 euro nalinganut toqqaannaq ikkutaa pisivoq. Toqqaannarli attavigisaa inaktivinngorsimagami 20%-imik bonusinissaraluat pinngitsoorpoq qummut suleqatigisaannik nakkarmata 2.000 euro. Assigiinngitsunik taanna qisuariartitsivoq puigortoorsimagamiuk ulluni 30 nutanngortinnissaat. Taamaattumik eqqaamassavat activity status ullut 30 periarfissaqartuaannaratta. Nammineq piseqqilluta imaluunniit inuk toqqaannaq nutaaq ikkukkitsigu siullermeerluni pisippat ullut 30 taakkua aallarteqqissammata. Suliffeqarfiup taamatut aaqqissuusseqqinnermini maannakkut maluginiaqqissaagassaat tassaapput assigiinngitsut tungaatigut crypto networkerinik allanik peqannginnissaa. Aningaasarsiornerit sapinngisamik, ukapaatitsiniarnerillu piffissami tulliuttumi pinnginnissai inummik tunuliaqutaqarnissaq pinngitsoorani misissorneqartartussaavoq. Ruby angugukku suut tamaasa misissoqqissaarneqassapput. Diamond angusimagukku full KYC, tassa kinaassutsumut uppernarsaasut tamakkiisut pigisussaassavatit. Taamaattumik Piffissami tulliuttumi accountit inuttavillit kisimik piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorsinnaapput. Siornatigut iliuuseqartarsimasut assigiinngitsualuppassuit ilinniarfigalugit. Maannakkut fake accountit piiarneqartartussaapput. Aningaasaliisimagukku fake accountimut taakkua annaassavatit. Illit nammineq pisuussutigivat una systemi atornerlunniarsimagaluarukku paasineqassaqqaarmata. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaavoq piffissaq tulliuttoq pimoorukkaanni nammineerluni pigisaqarneq, ilaqutariittulluunniit pigisanik aaqqissuussisinnaaneq. Uagut iliuuserisarput siuliani imatut inissisimavoq. Uanga qullermik inissisimariarama nuliama ataatunginniippoq, panipput nuliama ataaniilluni. Taamaattumik procentinik pissarsisarnerput panitta ataani pisiutta nuliani nakkartoqassaaq, nuliani nakkartoqarpat uannut nakkartoqartarpoq. Taanna iliuuserisinnaavarsi. Piffissaq tulliuttoq eqqaamasassaq tassaaginnarpoq Diamondit anguniassagillit. Diamondinngoruimmi Infinity bonusimik pissarsissaatit. Leader bonusimik pissarsissaatit. Diamond Infinity bonusimik pissarsisussaagavit. Taamaattumik illit nammineerlutit atuisuuguit ullutit 30 ingerlarusaartussaapput. Unalu periarfissaq inunnut allanut innersuuteqattaarukku bonusinik assigiinngitsunik takkuttoqattaalertussaavoq. Diamondinngornissallu piffissaq tulliuttoq pingaaruteqaqqissaarpoq anguniassallugu. Tassaniimmatami killeqanngiusattumik aningaasanik isertitaqarsinnaanissamut periarfissaqarneq. Aningaasarsiutaasinnaanera tamakkiisumillu inuussutigineqarsinnaanera aanaralaarsuuvoq. 250.000 euro suleqatigiit kaaviiaartileraanni nunatsinnilu annertuumik siammarsaaqataagaanni piffissami sivikitsumi angusinnaanissaa ajornanngitsuararsuuvoq. Nunarsuatsinnilu assigiinngitsunik nalunngisaqaraanni nunani allaniittuni kryptolarsuarmi misilittagaqalereersut taakkua saaffigiussigit networkeriuppata suut tamarmik sukkasoorujussuarmik aallasittussaapput. Iliuuserisassat imaaginnarpoq una periarfissaq inunnut allanut ingerlateqqissagiga. Taamaattumik ullut tulliuttut eqqarsaatigisassat tassaaginnarput Ultima Decentralized Finance-imi ikaarsaarnermini suna tamarmi qitiusumi inissisimajunnaarluni aaqqikkiartortussaavoq. 2025-mi suna tamarmi blockchainimi inissinneqarsimasussaavoq allanngorneqarsinnaajunnaarluni. Taassuma tungaanut ingerlaarnitsinni delegated liquidity pool-imik ikisisaqattaarneq ingerlarusaaginnavittussaapput. Piffissaq tulliuttoq 2025 ingerlanerani Ultima blockchain tamakkiisumik inisseriarpat suut tamarmik qitiusumi inissisimajunnaassapput. Taamaalilluni nunarsuarmi piumasaqaataasunut assigiinngitsunut naammassinnissinnaaneq suli pitsaanerulersinnaalluni. Taannalu tikikkiartornerani assigiinngitsut aporfissaasinnaasut annikilliartuinnaavittussaapput suna tamarmi qitiusumi inissisimajunnaartussaammat. Nunani assigiinngitsuni killilersuinerit assigiinngitsorpassuartigut sunniuteqartarput, USA-mi killilersuineq annertoorujussuuvoq. Unalu aqqutigalugu suut tamarmik naggataatigut ammarumaarput. Taamaattumik eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq maannakkut aallartiaaruit imminut akilersinnaanerpaavoq naggataani pissarsiassatit annertunerujussuummata. Maannakkut iserfigisinnaasat, peqataaffigisinnaasat tassaavoq økosystemi ataqatigiilluinnaqqissaartoq, exchange, copy trading, freezing games, online vouchers, travel club, 90% tikillugu sipaarfigisinnaasat, crowdfunding, marketplace, taavalu Ultima Business eqqartugarput. Ullut tamaasalu Ultima Tokensinik pissarsisinnaanerit, pligtit licensinik peqaruit, delegated liquidity poolimut ikisisimaguit piffissami tulliuttumi ullut tamarluinnaasa tokensinik pissarsisinnaanerit ammarsinnaavat. Siammarsaaqataaguit pissarsiassatit tusarfigeqqammerpatit aningaasarpassuummata pissarsiarineqarsinnaasut. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq nutaamik nalunaarsuinerput aqagu aallartittussaavoq. Linkinik nassiussuineq aqaguminngaanniit aallartissaaq. Taamaattumik suleqateqalereersimaguit linkinik nassiussuinissaq pingaaruteqaqqissaarpoq. Linkit tulleriissaarluta aaqqissuukkumaarpugut, suleqatissagut inississeriarpata linkissarsi takkukkumaarpoq immersuiffissarsi. Pingaaruteqaqqissaaginnarporlu sitsit aallaqqaataaninngaanniit split license pisiarineqarsinnaalerpata illit eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq minnerpaamik 1100 euro akilerukku split license pissarsiarisassatit atorlugu amerlanerummata. Naggataatigullu eqqaasinnaavarput suleqatissarsiornertaa eqqarsaatigalugu piffissami tulliuttumi aningaasarsiorutiginissaa takorloorsinnaagukku immiussineq naammasseriarpat itinerusumik aperisoqarsinnaavoq qanoq iliuuseqartoqarsinnaanersoq. Unalu immiussaq ullumikkut immiunneqareernerminngaanniit ulluni tulliuttuni siammarterneqarnissaminut sakkussatsialassuuvoq. Taamaattumik naammasseriarpat YouTubemut tamanna aamma sunngorlugu saqqummerumaarparput illillu taanna qanorsuaq taanna atorsinnaavat. Ulluni tulliuttuni attaveqatigiinnissaq pingaaruteqaqqissaartussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut Ultima aqqutigalugu imaluunniit Zoom aqqutigalugu immiussillattaanerit ingerlaterusaassavagut suleqatissarsiornermut attuumassuteqartut, anguniakkanut attuumassuteqartut, ulluni 90-ini iliuuseqarnissarami saqqummiuttussaassavara, sitsi aallaqqaataani aallartikkutta ullut 90-inik tulliuttut pingaaruteqartorujussuarmik suliaqartussaavugut. Siammarsaarujoorneq, inerisaarujoorneq, piffissamilu tulliuttumi anguniakkani assigiissaarineq, qanimut suleqatigiissut suleqatigalugit. Una immiussaq soqutiginartikkukku uunga immiussinermut imaluunniit immiussami siammaasoq saaffigiuk qanoq ilillutit Ultima silarsuani pulakattarsinnaanerlutit. Ajornanngitsuararsuarmik linkimik nassinneqaruit immersuiguit akeqanngitsumik immersuineq naammassisinnaavat. Aningaasartuutissaq tassaaginnarpoq Kenneth Nielsen pigisaqarnissaq taavalu delegated liquidity poolimut nakkartitaqarnissaq. Suleqatissarsiornertaalu soqutigigukku taakkua piffissami tulliuttumi isertittakkatit aningaasarsiornissamut piffissami tulliuttumi aqqutissamik ammaaginnartussaapput. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit immiussineq naammasseriarpat apeqqutit akissutaallu aallartissavagut. Qujanarlu malinnaagavit.